Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! So we are here to express our support for Catalan government, Catalan people, the imprisoned people who are now suppressed by the Spanish state and by the Spanish government. They are both from left-wing and right-wing circles. Solidarność z Katalonią! Solidarność z Katalonią! Solidarność! Po ogłoszeniu Republiki Katalonii pozostali członkowie rządu i trafić do więzienia, jak się dzieje z Katalonią. Mamy ponad połowę rządu w więzieniu. Para exigir la liberación inmediata de los miembros del gobierno de Cataluña elegidos democráticamente por los catalanes, injustamente encarcelados de forma preventiva por el Estado español por cumplir con el mandato, por cumplir lo que la gente de Cataluña les ha pedido que cumplan. Każdy z nas ma mieć różne poglądów politycznych, każdy. I wybrać i decydować własną przyszłość. Tylko to my żądaliśmy naszego rządu, żeby pozwolił ludzi wybrać jego przyszłość. My question would be, what kind of democracy is that? What kind of democracy is a country where the justice minister can say something like this? And the Catalan, righteously chosen, righteously nominated ministers are in prison. So, if we want to create a democratic community here in Europe, we have to ask ourselves whether we really want to be governed by people. Libertad! Presos políticos! Nie może pozwalać na spektakl telewizyjny, który ma upokorzyć cały naród. Naród, który chce się rządzić. Presos polítics! Llibertat! Presos polítics! Llibertat! Presos Solidarność z Katalonią! Solidarność z Katalonią! Les informo que hoy he disuelto el Parlamento de Cataluña